Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi yaiga ase eduka eyeiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache, Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Rituko ria emerongo ebere na kabere gose omogaso bwa emerongo ebere na kabere rituko ria Jumapili omotinyo gatano na rimo mwaka bwa echiribu bibere emerongo ebere na etano bwairire buya gose omogaso omuya omwanchi omorero o Getembe TV ekionga chinsa isano na ibere ase enchera ya obweng'e ekere chiabutokire chitaika inye inche Catherine Nyaboge Wilson Makori korwa ase omonwa bwa bwa ebimanyerero Barnabas Ondari korwa estudio ya kabere nere ogonkonya kwane kebuna chibicha na amariogi goikera chire ase enchera ere ya oboikeranu. Morai bw'ense ya Kenya, omosike Daktari William Samoei Ruto nigo arure okoboria gochia ase abasae kogenderera kwerikia nomoroberi o Kazi Mtaani kero yatigeire ewiki eyemo oka omoroberi oyio onyare gochaka. Gokwana korwa Makongeni ime y'ecounty ya Nairobi, Ruto nigo amochire ensemo yokoyiamerera eserekari aase boigo amochire abarayia abwo na goteba nigo bache kororana aase obochori bore motwe bw'omwaka 2027 ase atebire emeremo yaye emenene ere nomorai bw'ekiama keria gia ODM Mosike Raila Odinga nokobwatania Abakenya korwa chinsemo chionsi. Munajua tarehe moja mwezi ujao, imebaki wiki moja, tunaajiri vijana 30,000 wapya watakaofanya kazi Climate Works. Kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nimesema wale watu wote wa ukabila na wale wa chuki na wale wa fitina na wale wa hasira na wale wa kisirani tutawafukuza Kenya hii. Hii Kenya tutaiunganisha, Kenya iwe ya Wakenya wote. Niunganishe Wakenya kutoka mirengo yote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote za Kenya katika mpango ya broad based, ndio Wakenya wote washirikiane. Mimi nauliza watu wa Makadara, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya? Mimi na baba Agwambo tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema mnataka Kenya iliyoungana? Jameni, nione kwa mkono. Basi mimi nataka niwaeleze wale watu wa kisirani na hasira mingi, wale watu wa ukabila, tutawaonyesha fujo na hawawezi kupata nafasi ya kutuletea ukabila ama kutuletea migawanyiko ama kuendesha chuki ama kutuletea kisirani katika taifa letu la Kenya. Moseneta wa ekaunti ya Kericho oyo boigo ore omorai bwa abare abange ase ebunge ya esenate omosike Aaron Cheruiyot nigo amochire abarai korwa ensemo ya okoamerera eserekari ase chinkwana chiabo echiririgetie gochia koigereria chiburaburu. Cheruiyot nigo aborie abarai abwo gose nigo arure okoboria gochia ase abarai gotumeka obosibore bwa amang'ana buya ase boigo arure okoboria gochia ase omonachi ebine omonene omosike Martha Koome kobogoreria abarai buna abwo egetambokero kia erichiko. Ningependa kuwaambia wale ambao wanatusumbua katika taifa letu la Kenya that Kenya is a democratic country. Everybody has freedom of speech. You can say that which you want to say in our republic. The only thing that we should not condone as a country are the anarchists who are threatening to burn down our country, to burn down our institutions, and bring down a republic that our forefathers have struggled to give in this country. And I want to challenge the judiciary, particularly Chief Justice Martha Koome. It is until we start punishing impunity that people will stop the bad habit of destroying other people's property, of hurting other Kenyans, and stopping others from enjoying their freedoms. I want to challenge the Chief Justice that if you go to other democratic countries, you will see that those who break the law are punished and punished speedily. What is this business in Kenya where those who break the law, it takes years before they face the full force of the law? Be a republic that encourages discourse, and when people break the law, they face the full force of the law. That is the only way people will learn to respect the rights of other people. Sina mengi zaidi ya hapo, nataka nitoe Totigarete ase ensemo eywo abomo bwa upinzani bogenderete komochiwa gose koragwa ebiara anene mono ase chinkwana chiabo echi chirigete gose gosegeta chiburaburu omojumbe okitutu cha North omosike Japheth Nyakundi nigo aigereire emeroberi ya serikali ya Kenya Kwanza eyo erigete goikaraneria abakenya amagendero ase boigo amochire ensemo eria ya upinzani ase okoruta amang'ana aywo arengete gocha koreta chiburaburu anene mono ase baroberetie gochi koandamana gose korobekana rituko ria Jumatano chitariki emerongo ebere na isano eyiki yigatwansa rero buna enchera eyemo yokoinyora abasae ba ekegori gia Gen Z abo basiretie amagima abo omwaka oyo tachingaki bari korobekana kwamireria ogwetiwa gwe finance bill. Na tunataka kuwaambia wajipange. Wale watu hawana plan, hawana mpango, hawana form. Sisi tuko na plan. Kama ni mabarabara tumetengeneza, kama ni stima tunaweka, kama ni masoko tunatengeneza, affordable housing tunafanya, maneno ya SHA inaendelea vizuri, maneno ya sukari hapa Western, nyinyi ndio mliteseka miaka mingi. Yule mtu ya Kotikombe, yule mtu ya fitina, yule mtu ya mdomo chafu, wakati tulikuwa tunapitisha mswada ya maneno ya sukari, yeye alikataa, akasema watu ya Western, watu ya Busia, watu wa Nambale hawana shares, tusipitishe mswada. Lakini sisi tukasema hii Nambale, hii Busia, hii Kakamega, hii Western ndio inatupatia sukari. Tukapitisha mswada, ile madeni yote tukapoteza, na tukahakikisha ya kwamba saa hii Kenya hii hatujaleta sukari hata tone moja. Ndio kwa maana wananchi saa hizi wametupatia sukari, na sisi tunashukuru watu ya Western. Kama sio nyinyi bado tungekuwa tunaagiza sukari kutoka nje, lakini nyinyi mmefanya Kenya hatuwezi kuagiza sukari kwa sababu mmeenda shambani. Hiyo ni sawa, si sawa? Cha yule kijana Ojwang, Ile tendo ilikuwa tendo mbaya, lakini yeye anataka kutumia hiyo kisingizio ili aweze kuleta vita wiki ijayo tarehe 25. Alituambia ataleta vita Disemba 2027, lakini ameona Disemba 2027 ni mbali, ameamua kuileta saa hii. Sisi tunataka kumwambia hii Kenya, we are one people, we are one country, we cannot allow to be divided, we cannot accept to go to the streets because of one selfish person who has selfish interests and not the interest of the people of Kenya. Ekero abarai korwa Kenya Kwanza basingereire gotea buna ose basingereire komochia abarai korwa ensemo ya upinzani anene mono bakoragwo na Stephen Kalonzo Musyoka na boigo omosike Rigathi Gachagua oyo ore omorai bwa ekiama keria gia DCP abwo bagendeire gotea buna rituko ria Jumatano nigo abasae barache ose nigo barache kora abasae korobekana erio koinyora abasae ba ekegori gia Gen Z abwo babete bagosiria obogima bwabo omwaka oeta rituko riria igoro ose nigo omorai bwa ekiama ekia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka atuguteire chinkwana echi chiabarei ba Kenya Kwanza are na goteba rituko ria Jumatano chitariki 25 nigo barache kora abasae korobekana buna enchera eyemo ya okoinyora abasae baria basirete amagima abo nabo igo baria batigeretwe chinkoma chintindi ase atebire eywo na enchera eyemo ya okoinyora nabo igo kwa abasae abwo amasikani babwenerete. Hiyo sisi tunataka mujue kwamba tuko pamoja nanyi, tutahakikisha nchi iko sawa na Jumatano ijayo mimi nimetangaza itakuwa public holiday. Wangapi wanakubaliana itakuwa sikukuu hiyo hiyo? Na hii ni sikukuu, ni sikukuu ya kuwakumbuka vijana wetu ambao waliuawa, Gen Z ambao waliuawa. Hebu Gen Z hoye! Hebu fanya gwenze gwenze ya Gen Z. Gen Z power, sio? Hawa vijana wameleta sifa Kenya duniani kote, kwa sababu wamesema hatutaki nyinyi viongozi ambao mnatuua, mnaiba mali yetu, hata mnaiba our future, because kama hakuna kazi, hakuna mipangilio ya vile vijana watupata kazi, vile mapato yenu ya majani chai, mapato yenu ya kahawa, vile ambayo italeta na kuimarisha uchumi wa Kenya, hakuna mipangilio. Murai bwa ekiama gia OD, omorai bwa ekiama gia Democratic Action Party of Kenya Eugene Wamalwa nigo amochire omorai bwa ekiama keria gia ODM omosike Raila Amolo Odinga ase okobwatana na eserekari ya Kenya Kwanza. Wamalwa nigo atebire na obosoku kera Raila agendete gokwanera emiroberio eywo erigetie gocha kobeka Kenya ase abe anene mono omoroberi bwa Adani oyo orengete ose oyo okageire gocha kwonia egeti gie chindege gia Jomo Kenyatta ase atebire Raila nigo akageire ose nigo atakeire gotenena na abasae ba ekegori gia Gen Z na tari gosoa ase serikali eywo ekonereria abakenya anene mono abasae. Hiyo sisi tunataka mujue kwamba tuko pamoja nanyi, tutahakikisha nchi iko sawa na Jumatano ijayo Father Alois Bett aliwawa kinyama kabisa. Father John Maina, a colleague wa father wetu hapa, alipatikana pia ameuawa kinyama kabisa. Mwezi unaisha hadi sasa serikali haituambii mapadri wetu waliwawa na nani na ni kwa nini. Na ndio sababu tukiwa hapa tunataka tuambie serikali hii, na jana tumemwona mzee wetu Raila Odinga akiwa kwenye ile kamati ya baraza la mawaziri. Mimi nilifikiria Mheshimiwa Raila akiwa kule ataambia serikali ukweli, atetee vijana Gen Z waliouawa 2023 kwa maandamano ile ya Azimio. Hadi sasa hakuna askari ameshikwa. 2024 Gen Z wetu wameuawa wakifanya demonstration against Finance Bill 2024. Hadi sasa hakuna familia imekuwa compensated. I thought the Honorable Raila Odinga would be fighting for justice, for compensation for the young lives that were lost, for accountability. Hakuna askari hata mmoja ameshikwa. Badala ya bwana Raila atetee watoto wetu ambao bado wanawawa hadi sasa. Kijana Boniface Kariuki amewawa juzi on the streets of Nairobi, na mimi nasikia badala ya kutetea Boniface Kariuki hajaongea hadi sasa, anatetea mtu anaitwa Adani. Adani ambaye alikuwa amekuja through a corrupt deal kuchukua Jomo Kenyatta International Airport, kuchukua KETRAC, yeye ndio ako kwenye SHA. Tunasikia iko deal ingine kule Kenya Ports Authority, anataka kununua ile, kunyang'anya ile port yetu. Badala atetee hayo, bwana Raila anakuja kutetea Adani bwana. Ningekuwa Leonard Mambo Mbote ningeuliza, je, huu ni ungwana? Mowaziri bwa ebiombe ebike ebike omosike Wycliffe Oparanya nigo arure okoboria gochia ase abaremi koenekia buna ngosoa bare ase ebiombe gose chicooperatives echio chirabakonye ane mono ase ensemo ere ya obochenu naboigo ase chisemi chia abana babo. Gokwana korwa Meru, Oparanya nigo atebire mbache koenekia gose ewizara yaye nigo erache koenekia buna abaremi ngosoa bare ase ebiombe ebio biranyare kobakonya koimokereria ase amagenderero. Sisi kama wizara tushirikiane na wizara zingine. Nyinyi ni wakulima, mkiwa wakulima mpaka muwe na afya mzuri kuendesha mambo yenu. Kama una afya mzuri, utaendeshaje mambo yako? Mpaka uone ya kwamba watoto wako wanaenda shule, wewe kama mkulima. Hii mambo ni ya maana sana, ndio kwa sababu kama wizara tumeamua ya kwamba tunataka mashirika yote, all cooperatives in this country, members wote, kwa sababu tunataka wawe na afya mzuri, wote warejese na SHA, na tutakuwa na circular kutoka wizara, tuone vile tutashirikiana na wale wa wizara ya afya kuona ya kwamba kila memba wa cooperative nchi hii ni memba wa SHA, ndio mambo yake ya afya iwe sawasawa, ndio yeye aendeshe mambo yake. Pili, tumeanzisha tayari mpango wa mambo ya watoto wetu kwenda kwa shule. Ni muhimu watoto wako wasome, ni kuona ya kwamba wale ambao ni washirika, kwa sababu ushirika unaleta elimu pamoja, ushirika uwe na afya mzuri, ushirika unaangalia mambo yako ya uchumi, pia uangalie mambo ya elimu ya mtoto yako. Tayari huko Uasin Gishu tumeanzisha mpango ya elimu kupitia kwa washirika cooperative wote. Tuseme pia elimu ni pesa ya cooperative, inasaidia wale washirika kuona ya kwamba watoto wao wanaendelea shule. Hiyo ni mpango tunayo rais, kusaidia watu wetu katika ushirika. Chitaika 13 igoro ye chinsa 52 chia bono mogaso mwanche muri Getembe TV narayo kore kionga chinsa 52 ose narayo twabwate korende 10 tochikoirana gaiga Barnabas Ndari kuri studio ya kabere nche Catherine Nyaboga nawe Wilson Makori tokoretera yamona yande amange twarobore borobia tumerane chibeka chinsa 10 toskare. Superstores nero eduka asorgongoriga rwa South Nyanza yanchere amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka gochiase abaonia aiga ntobwate showroom asora achabwerigereria amabati andaonsiaria otagete eshowroom yaito nigo ere enkare eyuere ngiya naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoasaria gakurigereria amabati ayaiga ntobwate etimu ya Itembo abwo bagokora emirimo ase showroom yaiga babwate chingoro chingiya chiogokwarigania naboigo chiogotebereria kende gionsi oraganie bagotebereria ekampani ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati echingencho ao ao ayo are ye chikala ao ao naboigo ayo boiga abwate chiprofile net gauges ao ao buna bono mbabwate nomo corrugated naboigo box corrugated ase boigo babwate doomerang ayo are aye chigauge 30 ase amabati aria aye chigauge 25 mbabwate tile profiles aria au oriental elegantal versatile gross naboigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayo agocha na Roman Jinko naboigo web design mabwate igani gabwate chikala buna boneria charcoal grey brick red tile red maroon ka blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silvercare nenyagitari y'ekerero ase omochie obosongo ensemo ya Mwembe mbarabare negekomo SDA ase epara ekorwa Bosongo gochia Kilgoris. Nigo ekorwa obogwenia ase enchera y'ekerero ase ogotumia chimachine chi'ekerero. Abwo ase bwate abanyagitari babwate obomanyi bwa igoro mono. Mbabwate inpatient gose chiward naboigo outpatient abase abarwaire bakobwenigwa na koirana gochia nka. Mbabwate maternity y'ekerero eyio ebwate chimachine chi'ekerero, elaboratory y'ekerero gose ase okorengwa kw'ebirengo bi'igoro. Ekerengo ki'obochenu nigo kere igoro ase nyagitari ekobua nyagitari ende yonsi ase orogongo roiga. Boigo mbabwate ensemo y'okomana gose modern theatre, ensemo y'okoringoria nobogwenia bw'amaiso gose optical department, abwo ase babwate boigo eduka y'ebirore ase ebigori bionsi. Goetania abwo mbabwate boigo ensemo y'amaino gose dental section eyebwate chimachine chi'ekerero. Nigo babwate boigo epharmacy gose eduka y'amariogo eyebwate amariogo onsi pi aria oraganерigwe. Goetania onsi, rigori riabo nerianse pi. Ngwanchera bare omoroberio o SHA gose baria babwate omoroberio o SHA, naboigo nkorikia bare omoroberio o SHA otari gwakanera kende gionsi. Ase amange, baakere esimi ase enamba 0799747414. Silvercare Hospital, afya yao nomogoko oito, inchuo bono.